Halo Tribuners, selamat sore. Saat ini Tribuners, saya berada di alun-alun Peramprokan, eh, melaporkan kondisi cuaca deras disertai angin kencang ya, di wilayah kawasan wisata Pantai Pangandaran. Ini bisa kita lihat. Deras ya, hujan, dan terjadi sudah ada setengah jam yang lalu ya, sampai sekarang ini belum berhenti. Dan tidak hanya di kawasan wisata, hujan juga terjadi di beberapa kecamatan lainnya di Kabupaten Pangandaran. Mudah-mudahan tidak terjadi dampak angin kencang ini, benar. Ini rumahnya cukup lama ya, dan awan juga, awan putih atau kabut juga menyelimuti wilayah kawasan wisata Pantai Pangandaran. Tidak hanya hujan deras dan angin kencang ya, kondisi kabut juga menyelimuti wilayah kawasan Pantai Pangandaran. Dampak angin kencang ini benar. Rumahnya cukup lama ya, dan awan juga, awan putih atau kabut juga menyelimuti wilayah kawasan wisata Pantai Pangandaran. Tidak hanya hujan deras dan angin kencang ya, kondisi kabut juga menyelimuti wilayah kawasan Pantai Pangandaran.